فليتفضل مشكورا. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва гьюрметли мени дин къардашларым ва къызардашларым, юрт агьлюлерим, гелген къонакълар. Аллагьу Таалагъа арты битмес кепдеги макътавлар болсун бизин бугюн шу оьзюню сыйлы мажлисине жыйгъангъа. Аллагьу Таалагъа даим макътавлар болсун бизин динден де этип, динден англав ва динден англамагъа насип этгенге Аллагьгъа даим макътавлар болсун. Мунда гелген кёп алимлер де бар. Арив, Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Аллагь оьзлеге рази болсун. Бугюн бизин бу сыйлы мажлисге гелме де гелип, бизин мажлисибизни безендирген саялыгъа. Аллагь буюрса, бир-эки сёз айтмагъа сюемен. Бу бизин ислам динибизни гьакъындан. Биз нечик биз сорамагъа тарыкъбыз билмейген затыбызны ва кимге сорама тарыкъбыз, шону гьакъындан бир-эки сёз айтмагъа сюемен, аявлу мени дин къардашларым. Кёбюсю адамлар бола, динде бир масъала тувулунгъан заманда, шо сагьат эсине геле, ола уллулагъа сорама тарыкъ деп айтып. Яда хоншусунда бир уллу къатын бар, намаз къылагъан, шогъар сорама тарыкъ деп айтып. Яда эсине геле, гьажгъа барып гелген адам бар, шогъар сорама тарыкъ деп айтып эсине геле. Шолай дюрмю яда тюгюлмю, аявлу мени дин къардашларым? Къарагъыз, Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Сиз оьзюгюз билмейген затны билегенлеге сорагъыз деп айтып, Аллагьу Таала бизге билдирип тура. Олай болгъан заманда биз де герекбиз, Аллагьу Таала бизге алимлер де берген сонг, имамлар да берген сонг, билегенлеге сорап, шолардан илмуну алмагъа. Бир керен бир жан, дей, къуш, бир кёлню ягъында эретуруп тура болгъан, яшлары болгъан, кёлню ягъында киринип ойнап турагъан. Шолар тайса барып сув ичердим деп айтып ойлашып. Бу яшлар гетген сонг, бир уллу адам гелген о ерге. Арив сакъалы да мулангъы, къарагъан заманы гертиден де бир арив, илиятлы, берекетли бир адам болгъан. Бу къуш ойлаша: «Шу яшлар чы магъа бир таш уруп къоймакълыкъ да барды, амма шу адам магъа тиймес», — деп айтып, кёлге геле сув ичме. Гелип сув ичмеге о да башлай, о уллу адам алып бир залим бир ташны да ура бугъар. Бу иш болгъан Сулейман алейгьиссаламны вакътисинде. Сулейман алейгьиссаламгъа Аллагьу Таала олай уллулукъ берген болгъан, башгъа пайхаммарлардан эсе, бары да жанланы да, жинлени де, шайтанланы да, ер юзюндеги бары да затны тилин биле болгъан. Шо сагьат бу ойлашып, бу къуш барып кант этме бара Сулейман алейгьиссаламгъа. «Гьей Сулейман, — дей, алейгьиссалам, — шулай иш болду, — деп айта, — яшлар киринип турагъан заманда мен къоркъуп бармайдым, — деген. — Амма шулай бир адам гелип, — деген, — арив сакъалы да булан, къарагъан заманда бир берекетли адам, — деген. — Шо магъа тиймес деп айтып барып сув ичмек мен де болдум. Алып ташны уруп, муна мени къара, гёзюмню чыгъарды», — деген. О заман айтды дей Сулейман алейгьиссалам: «Гьали менден сен не сюесен?» — деген. «Мен сюемен шо адамдан сен къысас алгъанны», — деген. «Гёзюмню чыгъаргъанмы? Гёзюн чыгъар», — деген. Бу айтгъан: «Къысас алгъанны сюемен», — деген. О заман Сулейман алейгьиссалам айта: «Олай болгъан заманда сени гёзюнгню чыгъаргъан чы о, — дей, — ону гёзюн чыгъартма тарыкъ», — деген. «Ёкъ, — деген. — Мен гелмегенмен ону бугюн мунда гёзюн чыгъарсын деп айтып, — деген. — Мен гелгенмен, мен оьзюм аллангъан шону сакъалына къарап, — деген, — ону сакъалын юрю деп айтды», — дей. Ай, мунда маъна, аявлу дин къардашларым, биз эгер де бизин уьстюбюзге къарап, боюбузгъа къарап, динибизге къарап, биз бусурманларбыз, бизден башгъалар пример алып тура. Шо адамлар бизге къарап алланса, Шолай болажакъ гьар затны ишини арты. Гёзюн чыгъартма деп айта эди, сакъалын юрю деп айта эди. Мен ону сакъалына къарап алдандым деген. Биз де бугюн динибиз саялыгъа, шолай гьар бир зат саялы алдансакъ, бизин нечик болар ишибиз? Бугюн биз бугюн гирме де гирип интернетден илмуну алсакъ, яда илмугъа токъташмагъан адамдан илмуну биз алсакъ, ва шондан биз адашсакъ, Аллагьны алдына баргъанда бизин уьзюрюбюз болмажакъ, аявлу дин къардашларым, айтмагъа: «Аллагьым, мен билмей шулай адашып къалдым», — деп айтып. Биз билейик, янгыз бизге тюгюл Аллагьу Таала айтгъан, ай, простой халкъгъа тюгюл, Аллагьу Таала билмейген затны сен сора деп айтып, бу Аллагьу Таала бизге берген бары да халкъгъа. Османский империя 500 йылны узагъында халкъны уьстюнде, бары да уллу дюньяны уьстюнде халифатство булан тургъан Османский империя. Султан Сулейман деп айтагъан, бары да халифатны башын тутгъан адам бир ишни де этмей болгъан, оьзю чакъырып уллу алимлеге сорамай туруп, олар булан гьакълашмай туруп, Аллагьны алдына баргъанда мен не жавап берермен деп айтып. Ончагъа къолунда байлыгъы да, илмусу да, бар заты да бар адамлар. Бир керен шону азбарында ишлейген бир къуллукъчулар гелип айтды дей бу Султан Сулеймангъа: «Бу азбардагъы бары да тереклени, — деген, — хомурсгъалар ичине гирип, чиритип тура», — деген. «Шогъар биз не этейик?» — деген. «Шону оьлтюрюп, яллатып, гьар бир тюрлю зат этме яраймы бизге?» — деп сорагъан. Шо сагьат айта Султан Сулейман: «Мен муну билегенлеге сорап, сизге жавабын бережекмен», — деп айтып. Онда болгъан Абу Сууд Афанди деп айтагъан уллу шайыхы болгъан оланы. Булар сорайгъан оьзлери билмейген затны, билмейген соравларын барып сорап билеген. Шо сагьат Султан Сулейман биревню йибермей, оьзю баргъан ону уьюне. Баргъан заманда, дей, уьюнде болмагъан, язып гетген шиъру къайдада. «Шулай бизин бавубузда тереклерибиз бар, — деген. — Шону хомурсгъалар бузуп тура, — деген. — Эгер де биз шоланы бир тюрлю зат этип оьлтюрсек, ай, кирет чабып буса да, — деп айтгъан онда, — оьлтюрсек, зарал болармы?» — деп айтып сорап, язып гетген. О шейх гелген заманда уьюне къарай, кагъыз бар. Къараса, Султан Сулейман бугъар сорав бере, шулай яраймы шо хомурсгъаланы оьлтюрме деп айтып. Бу шо сагьат язып жавап берип йибере. Хомурсгъа, деген, эгер де биз адлуну низамына салсакъ, о оьзюню ризкъысын къайдан да ашай, деген, уялма да уялмай, деген. О ону ризкъысы, деген. Сен этеген затларынг булан этсенг, деген, бир яллатмагъан, бир дагъы тюрлю затлар этсенг, сен ону оьлтюрсенг, о сагъа гюнагь болар, деген. Шо Султан Сулейман, гьар затны сорайгъан адам, къазаватдан къайтып гелеген заманда оьлген, бир къазаватда оьлген. Ону жаназасын да алып, Стамбул шагьаргъа алып гелеген заманда, дей, жаназасын, арты булан бир сандыгъы да болгъан гелеген. Гёмме деп айлангъан заманда, дей, муну гёммеге деп. Булар айта, къырыйындагъылар, шу сандыкъны да салма тарыкъ къабургъа деп. Жыйылгъан алимлер айта, къабургъа бир алтын зат, багьалы зат тюшюп къалса, гьатта шо къабурну ачмагъа ихтияр бере алимлер, багьалы зат тюшген деп айтып. Нечик ярай булай сандыкъны мунунга бирче салмагъа, дей. Ачып къарайыкъ гьали деп айтып, шо заман ачды, дей. Ачса, дей, шону ичинде язылгъан болгъан. Гьар берген, шо Султан Сулейман берген соравлары ва оьзюне алгъан жаваплары да. Шо заман жыйылгъан алимлер гёзьяш тёгюп йылады, дей. «Гьей, Султан Сулейман, — деп айтды, дей, — сен чи Аллагьны алдында оьзюнг шу кагъызланы гёрсетип сымакъ боларсан, муна шулай сорадым, шулай жавап мен алдым деп айтып. Амма биз нетербиз экен, — деген. — Къайсы кёк бизге салкъын этер, — деген, — къайсы ер бизин тутар, — деген, — эгер де о жавапларда биз хата болуп къалсакъ», — деген. Къарагъыз, аявлу дин къардашлар, алимлер нечик къоркъа болгъан оьзлени береген, гьар береген жавапларына да. Бизге бугюн Аллагьу Таала нечик имканлыкъ берген билмеге сюйген адамгъа, валлагьи, бугюн илму да бар, жавап берип болагъанлар да бар. Бизге тарыкъ тюгюл алданмагъа, гирме де гирип, масала учун, айрокъда яш оьрюмлер бугюн бары да халкъ интернетни ичинде. Гирип интернетге де бир шейхге сен сорав берсенг, шо сагьат сагъа жавап бере. Онда ким олтургъан о якъда? Ону бирев де билмей. Шо саялгъа биз герекбиз бир аз сымакъ динге бакъгъан якъда оьзюбюзде биз, орусча айтгъан заманда, ревность болма тарыкъ ислам динге бакъгъан якъда. Биз, мисал, бугюн динибизни гьакъындан мотористге де сорасакъ, докторгъа да сорасакъ динни гьакъындан, ёлда гетип барагъан биревге де сорасакъ, тюз болармы, аявлу дин къардашларым? Болмажакъ. Шо саялгъа гьар затны оьзюню агьлюсю бар, шо агьлюсюне сорама тарыкъ. Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин оьзюн сюегенлерден. Аллагьу Таала оьзю бизге не затны борч этген буса, шо борчларын да кютюп, оьзюню алдына баргъан заманда ачыкъ юз булан эретурма Аллагь бизге барыбызгъа да насип этсин. Аявлу дин къардашларым, адамлар бола айтагъан, 50 йыл, 60 йылгъа чыкъгъан заманда намаз башлайгъан адамлар бола. Не болар экен мени ишим деп айтып, алда этген затларыма. Муну айтмакълыгъымны себеби недир? Бизге бирт де ярамай Аллагьны рагьмусуна умут уьзмеге. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تقنطوا من رحمة الله». Аллагьны рагьмусундан сиз умут уьзмегиз, дей. Биз билейик Аллагьу Таала бизин сюегенни. Валлагьи, Аллагьу Таала бизин барыбызны да сюе. Аллагьу Таала вагью этип айтгъан Давут алайгьиссаламгъа: «Гьей Давут, – деген, – эгер де биле эди буса, – деген, – ол адамлар, магъа арт бергенлер, олар биле эди буса, – деген, – олар тавба да этип, оьзлер къайтгъанны, мен сюеген кюйню, тавба да этип къайтгъанны олар биле болгъан буса, мен оланы сюеген кюйню, валлагьи, олар ирип къалар, – деген, – темир йимик къыздыргъан заманда». Гьали къарайыкъ, аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таалагъа бакъгъанланы Аллагь нечик сюйме тарыкъ? Аллагьу Таала оьзюне арт бергенлени сюйген буса, Аллагьу Таала нечик сюйме тарыкъ оьзюне багъып бакъгъанланы? Кёклер де, ерлер де, сувлар да, тавлар да Аллагьдан тилейген болгъан сонг, шу халкъ гюнагь эте де, Аллагь, шуланы барын да гьалек этип къояйыкъ деп айтып, Аллагьу Таала айтадыр, дей. Эгер де сиз оланы яратгъан эдигиз бусагъыз, сиз менден шулай тилемес эдигиз деп айтып. Гёремисиз, аявлу дин къардашларым, Аллагь бизин нечик сюе? Аллагь бизин сюе, Аллагь бизге авлетлер де берген, агьлюлер де берген, ата-ана да берген, барыбызгъа да уллу ниъматлар берген. Биз къарайыкъ, бугюн къоллары ёкъ адамлар да бар, аякълары ёкъ адамлар да бар. Валлагьи, бар, больницагъа барсанг, не тюрлю аврувдан сен гирмеге къара больницагъа. Валлагь, муна бугюнчю ер бар, сагъа гелип бириси де айтмажакъ сагъа докторланы. Бары да толгъан. Биз Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъбыз, юрюп де болгъан сонг, сёйлеп де болгъан сонг, къарап да болагъан сонг. Биз де Аллагьгъа шюкюр этмей, ким шюкюр этер, аявлу дин къардашларым? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин барыбызны да тюз ёлгъа да тюзлеп, динден англавлулардан Аллагь бизин барыбызны да этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.